Puranottun sidigol hojpana more bolebatte, jiyan hoda hobar ju guri dibatte. Te icche sumutto mui Ridi Sudomor iyan niye function, onusthan hi hi, ser polla na pach polla oye, idot nei, mattor na bej oye? Mattor diyen jinis tarar je ei function ani goron, mo sogot pojje, mo idot gadir oye, monot roye, siyan olode ikko Bangla je Prem Changma no ejer. Arun babu holo para, hoto percent calculator toye solo mohon no pang. Niti ar koushol, principle, morality and strategy. Ei dibe neja poribo. Te hoile ridiyan, ridi sudom, jiyan amar niti, Bangla jangotte ai adorsho, hamakkai raga poribo. Te se somoy arekkan age, strategy, koushol, hiyanye guri, habidangi guri, peccho guri, ami jiyen ser, siyen ami ama horot anibo, ama gorot anibo, ami lumibong jiyot jebar ser. Siyenot mui ekkan dol ekkan combination degongor, mile para. Dobo judi somare no jai, no obo. Tui bari nitiban manuj, bari durbol hoda hoj, hintu dui docche lamba lecture 1.5 ghonta lage. Gabujjone, hao, hao, ho, ami, ami, oi ajo no hojar jagoloi mui. Mattor, tui se sere sere judi jin ekkan naj doj, git doj, ekka hebar debar doj, te manuchchuno monani pali di paribi. Mattor okko go mattor ehene gore amar Sisir babu, dai hor ban Arun babu dai mattor. Satro satrire ekkena bigiri gora pore, eyang gora pore, eyang gora, tena mono duk dibak. Nole madat kichu sombo noi. To siyot ridi sudome mui jeddur delung, jodokkon, jodok polla jeyong tara init, mui bored no. Bana gyano gorbo hoda hole no obo. Hintu amanottun ekkena Bangaladi hole binodono lage do. Mattor ecche ei toma git naj balokkani, hintu ama haro je mile ono git ekkana suno. More dola moja guri bani undi nondo honabot. Mattor ekkan lab oye siyot, bek ekkan nangani hong. Bor bor muluk muluk Changma jador. Bekkun gurobe hine nang dore hongotte de, bekkun babu so lok manuj de, ama oi je Indiat kole sunano holakkun de ai. Subrojoti, Sisir, Arun, Bigyanto, Rinel, Ananto, Asis, aro bad dong parapang. Siyen loi mui 1 ghonta loi hoda hoyong, ami mujungedi henne guri Changma lega ek obong. Bharot, Hindustanor mone hoi Tripura rejjo ok, Mizoram ok, Arunachal ok, Burma ok, sinile balokkani se bodene hoda hoye, sinit tomare ar no homar. Mattor ikko judi ekkan diyan hoda honga je mui akka aro gokke ole gom pelungun bejan noi bujo. Jei bei gura, bei gura, bei put, bei ji, ek nombor. Ami poile hoda hotte iyot, okkoyo moron nei, okkoyo mile nei. Okkoyo mile nei. Boktrita party bekkun ami mile. Hijeni Ramaittat mile rad oye. Ene gan gada mile agon, najoda mile agon. Boktita diye iya, hitte ridi sudom no helo. Hicchu mone no gojjo, gai tomar ridi sudom noi se. Sei eki criticism mui JAC-ore guri parong. Hoyto mor Changma Circle-ore guri parongor, Ancholik Porisodore guri parongor, bekkunore guri parongor. Ami hi netristaniyo, mane murubbi, mei murubbi mai mile toge no hoi, hoda hobatte. Ta siyenot sitte arekkan sigon guri ekka mo gurobe dijon loi ekkena Bangala hoda di hole dimot gorim mui. Mane siyen olode tara hoda doge mui bucchonge. Milettun poja gajak age, Changma miler. Morodottun nei. Mui siyan mani nw parong. Morodottun nei de noi, morottun e lajan de pinibar uribar. Mile ole no lajan de. Mileunotto sahos agede. Tara pinin hadiyan raibatte. Mileune bul gocchon. 1819 Ingreji British amolot, Pakistan amolot. Bekkune sari pini de. Office-ot, melat, bekkun. Mo hodan suni siyo YouTube-ot, Facebook-ot. Jekke hedo dojot, het Ingreji. Mo ma Rani Aroti, mui YouTube-ot hoyong, M A Aroti Chakma, Anjolika Khisa, headmaster. Ei une jekke sahos gurinei guri, pinun hadi pininei office-ot jiyon, college-ot, nobin boronot jiyon, onusthanot jiyon, school-ot jiyon, te bamba ingun de. Te na lara guri ejotte ikkunu ami 70-80 dojogot ikkunu ami prottekko milei pinun hadi pini. Tenzing-o pinun ok ar ei pinun ok. Sudi ok ar, chador ok ar, rayon ok, rejam ok, pindon. Mileune bammo bangon. Morottune no pari, mui lajangor morot ijebe. Mattor mui jekke boliyong mui dudi pinnyong, punne dudi. Mui hotta silum ucchong, ingille mo baine bo, dangor baine bo boliye. Mo dangor hobo boliye, bojor tinek age. Jekke jodon banibo, jora banibo, dudi, hotta, silum, uro poribo, sut pinile, hanjai urile no obode. Ami gocche. Ta jodi tengai no huloi, hono Tenzing-o pinono sanye. Bor ekkore hi hoide se munye dudi. Silum, to boganja Changma honde. Ama Changma jiyen boganja hon, tondongi hone aro bej dole hon. Ekka agede hoyong se, sen hi hor oni? Radha mono pinon. Ei dur, Radha mono dudi. Bijoygiri raja, raja manuj obo lecture guri lamba guri. Dudiyan pinne de ai. Radha mone do lorbo manuj lare gocche. Ta dudiyan olode adu song. Te ami Changma une jiyan buogan jana hi hoi? Tontungi ek dagi honde Radha mono dudi. Te Radha mono dudi hette pini no patto. Accha, akka lecture gor na, akka silkor jana iyare hogo, ei ebodor hoyong siya. Ama baine dangor giya Tenzing ore, baine tui ekko fashion show goribe, ebodor bana morodo fashion show obode. Hissu mone no gojjo, budo mileun siyot tomare no diyong. Oi se hi hoide catwalk, catwalk-ot adibakke bana mane dol dol sexy morot. Tumi mileun se tebade bana, bujo? Sexy sexy gurinei ei gamja pinibak, kutta huribak silum, bujo? Sei poredi mela ole halik suit panjabi no obo ar. Ette bojorottun duri Changma morode judi suit panjabi loi jurget bane, jora bane, siyottun mela suddo borjon guribong ami. Ami henman raja hone ami sor maibong, certificate no dibong. Te jai hok, ikkunu hodahanot ejongotte. Ei amar gurobe une hokken bari dol dol hoda amar Arun babu, Sisir babu, bekkune amar Subro babu, mottun bari gom lagilo je amar Ridi Sudomo mai jini jat baledi, mane baledi sini ragebong, jini bojong sini ekko lungi mare dibo. Arun babu parapang hoye jiyede je ama maliye puli hore rokto mattor adamot je maliyan age siye bekkani no theliyo. Te mela lokke bekkune mili dena, sol ok, dhan ok, bol dena, siyen mui ei ek sapta noi, mui pudi suri sindi jiyocchong. Age siyen ejo jeda. Ami ta onyoun arette, ta onyoun. Te siyen ekkan gom sudon pherot ani. Accha, bojong sudon barottun piyei de, hi? Packet-ot guri birbiji hagojot bile presentation dena bole. Jattun tha oye on agon ni, tara pore bor bor dami hi, cha cup plate hi hi dibak koi, jiunottun nei suni hene dibak, lajebak keno jade, ar adamot, mottun do hissu nei, hene dim boi. Siyen ikko homi jiye. Te haje gomani ragana, ar bojongani pele dena. Te arekkan agede amono gom. Ami juni 100-200 bojor toge segoi, hubon gom, hubon bojong. Te jini gom sini ragebong, tade tumi sale maliyan ragebong. Otte, te ei je mela lokke ejal denagan sini ragebong. Te bojong hi, a honge mu honge mui no manong hali. Tumi ama moddhe hono mone mone, iya hoide, hojja baja baji yok, pinonot tole morot aji pare ni no pare. Iya, bodiye jiboi, babo gorot ini, po pode pare no pare mul gorot. Sinile mui je hoyong, ecche no homar. Attor ei je maliyebo amone guri Changma sudom, sei loge Laksa ekkan jog oye, tumi hobor pani no pang, hobor no parong. Hodokkani jagat maliyebo dagon, Laksa bole ekka judo age. Maliyebo olode girostibottun bhat haba puribo. Jiyune bol dibak hi, jum habode, dhan habode, enya. Te giderenge thebak, ek duk hebak, jebakkoi. Sibe maliye. Te Laksabo oye deha jai niye. Sibe jiyune bol diye ebak, siyune bhat mojole ebak, nole sol hiju sol anibak, nole suguni bonabo anibak, bol dibak. O girosto siyen no paratte. Se dur no paratte bhat habe. Ta siyen olode mui hombe Bangaladi hole poribortito rewaj. Mane purono ridibo sudu more ekkana guri bodolana jeyede. Sibe ami Marmattun peye parapang. Obol swing, e hiyong, ini hoidiyo Marma hoda. Te jini gom judo jadottun lode hono mana nei. Jini bojong, sini ama jadot judi 1000 bojor thai, siyen judi jattore balen no gore, siyen amattun fele di puribo. Mui hongotte, jane ei je pinonot tola jei no pare na. Ekkan mui honge, rani milei bou tuli no paribo, rana modde, rani milei bou hoja jei no paribak, bou bare jei no paribak. Te sini mui hongotte, gom bojong. Te ini mai je tumi goccho. Te arekkan hoda ekjone hoye mottun siyen ekka hongor. Siyen olode hi ama somajjot to ami balokkani horap jinis goder noi ni. Ama sere sere ami jiyen amar jenne guri ekkan onchol siye, ekko uporastro siye, ami swasason siye, chukti bastobayon siye, bej bhag to no obe. Ta siyen no obe. Salan hi hille Borgaonot jam didongoi. Salen mui Debashish Roy hodung, ha, put lok, ei lok, nadin lok. Ami amar neta Sontu Larma loge suktibo dotto godo de iye gocche, ei sorkar je no olo sukti batte ban. Salen ei nadin unore, ei bebuttunore, ei beji unore hodung, je ei bekkune line duri je, Borgaonot jangodi atto hotte guriyo, Changma jatto set, Jummo jatto set. Na. Netristaniyo manjor, netristaniyo bektir, jara hodolle pajjon, 10 jon, 100 jon, 1000 jon udonor bojon, tarattun bana dugo hoda, odanar hoda, aja eranar hoda hole ama jatto jatto dono. Te ecche 47-or agottun dhuri andolon gotton, Kamini Reang gojje, Sneha Kumar Changma gojje, Manabendra Narayan Larma gojje, se agedi gojjon, hi hoide, bojon, Birendra Kishore Ruwaja gojje. Te ekdine andolon sobol noi. Te andolonno jodi ekdine noi bili andolonno bijibo dos, sare iye, sara do utte, ekdin ekdin. Te mui jodi honge, ei, Sisir babu, Arun babu, Debashish, ami, ama amolot noi, ami hani hani thebong, te ama bebut bebut jin bakkune nirash oi jebak, siyen noi. Amattun jodi se sittobo jade rakha pore, mon sittobo je ami ejo no odi, amar gelde, hi hoide, ekkan ghotona ghotte, manujo mocchon, oi do? Mattor amar hajare hajare manuj hodot lamon. Tar mane sahosan firi ecche. Gonotantrik sittobo roye. Aje amattun gomaniyo edot raga poribo. Te ar lamba no gorim ar. Mui Ridi Sudom Sanskriti to ekkana odhikar hoda siyon no semar. Bana iyen hobar, Ridi Sudome jiyen gorer, iyot je amar odhikaro somare, amar porichoy, swokiyota somare, binodon, anondo jiyen Bangaladi hongotte ai, jiyen ragiyon, siyen golle te gabujje sumuchere hebade, gabujje nole heda noi. Bana joto gyan gorbo, lecture boktita dog oja, ami ebak gabujje sumuchere hobak, oi, oi, hakka. ejor ejor guri pede noi. Pede noi tarare. Tarare pebatte yo somare, odhikaro somare amattun anondo, binodon, hintu niti bhroshto oine noi. Nitire bisorjon din honodin noi. Sini ragele ami jinibong. Ta oye, bol lamba gollung oi. Aro amar Ridi Sudomor bekkunore mor dhonnobad janangor. Tomar ei onusthanan mottun gom lagelloi. Honobar mui na no hong, aja gorong mujungendi yo na no hong. Ami darot bo bajibo suni mottun ekkana punan najang najang gotto mone hoi. Te gom lagegoi bekkunai amar gurabe gurabe unun. Bekkunore dhonnobad. Enjoy goro hocche.